Malawi Brief. Muli bwanji omvera athu ulikonse kumene muli. Munthawi ino takubweresera programu ya Nkhanga Zaona pa Limpopo FM imene amatibweresera mnyamata uja Comrade Ntanyiwa. Tiyeni ndimvere kuti pano kuli zotani. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikulupirira amalawi ambiri dzulo ndinabwera ndi audio yanga imene ndinayankhula kudandaula komanso kukhumudwa kumene ifeyo a Limpopo tinali nako. Ndinaona kuti pali anthu ena amatha kumvesa chimene tikuyankhula, komanso panali anthu ena zalephera kuti amve kuti kodi a Limpopo akuyankhula kuti chani. Ndimafuna kuti mundimvesere pang'ono nonse amalawi amene mwakhala mukutisatira, komanso ena amene timakuonani ngati kuti tili limodzi koma mwaonesa kunena kuti ndinu mbali ya adani athu. Amalawi, ife a Limpopo nthawi zonse timanena kuti timagwirira ntchito amalawi, timagwirira ntchito chipani, koma chifukwa chonoti chipani muli anthu amene ali amalawiwo. Ndeti amamenyera ufulu amalawiwo ali ogawirikana chifukwa cha chikondi chawo, ena chifukwa cha zokonda zawo, ena amakonda DPP, ena amakonda MCP, ena amakonda Ford, ena amakonda UDF, koma onsewo ndi amalawi. So tikamamenya nkhondo yathu ufulu timamenyera amalawi, no matter uli chipani chiti. Ndimafuna ndikuwuzeni nonse amene muli muzipani zosiyanasiyana, musayembekezere kunena kuti Comrade Ntanyiwa azibwera pano ndikumayankhula zokoma zokhazokha za chipani chathu, tikatero sikumenyera ufulu. Pamene popo ndiye kuti ineyo ndasankha kunena kuti ineyo ndine wa UDF, ndiziyankhulira wa UDF. So pano ine sine wa UDF. Ndasankha kuyankhulira DPP, ine sine wa DPP, ine ndine wa Malawi. Chifukwa ndofuna Malawi wa DPP, Malawi wa Ford, Malawi wa UDF, Malawi wa MCP apeza ufulu. Ndichifukwa mnthawi ya MCP timayankhula kuti anthu ena aku MCP amene akuphinjika nawonso azenereka kumva nawo kukoma muulamuliro wa abale awo MCPwo, koma zimakanika ndi anthu aja anachoka mboma chifukwa chosamva. Anafika paja ponena kuti ifeyo talowa sitizachoka, koma as I'm talking right now MCP ili kunja kwa boma. Lero tili ndi boma lina limene likutchedwa DPP. Ndimafuna ndipemphe nonse ku DPP, you are there today, mukutika tomorrow you will not be there. Mawu amene suti mawu zaso a MCP muli pano pamene popo lero koma nkutika mawa mungapezekeso kanya popo chifukwa cha the way you will behave kwa amalawi, osati kwa ineyo koma kwa amalawi. Amalawi ndi amene amapanga chisankho, ineyo pa ine ndeka sindingapange chisankho. Nkhani ndiyomveka straight, ife a Limpopo timagwirira ntchito munthu ina aliyense, ndipo zoyankhula zathu tikamayankhula timayembekeza kunena kuti wina atilipire. Si ntchito imene tinafunsira, tinazipereka toka. Koma mkati mozipereka mula Malawi ochuluka kwambiri amene amatichita support, amene amatithandiza mu zinthu zina, timapempha. Amatha kunena kuti Comrade Ntanyiwa, ndili ndi 50 land ndingakutumizireni bwanji ku Malawi, ndili ndi 100 land, ndili ndi
mwakuti kumalawi anthu amatha kunena ndili ndi ndrama iyi ndingapange bwanji timawazozonoti tithandizeni pa Airtel Money amatha kutitumizira kugula mafuta kuyika mgalimoto imene mwina tsiku limenelo tikuyendera kuti tipite tikafufuze ma information pena pake komano tinabwere pano kuzauza anthu kunena kuti tikufuna kuthokozedwa chisankho chitachitika anthu ambiri anaimba matelefoni kuthokoza anthu amene achesitina akakamize ndipo pali anthu ena amatha kuthokoza munjira ina imene angate ena kutumiza madata airtime kutilimbikitsa kuti ntchito yanu isabwerere mbuyo izipitirira. So ndinabwera ndikuyankhula kunena kuti pala atsogoleri ena ku chipani cha DPP amene achinga chithokozo sinapemphe koma ku DPP ko atakhala chifukwa cha umunthu wa mtsogoleri wa chipani cha DPP tiyeni tathandize anawa chifukwa ndikumva anthu ena akuziyankhulira mwina kukhala ngati ife ali mpopo tinapita ku DPP kukapempha sifopempha zimene Mulungu amatipasa zimatikwanira. Mungamve bwanji inoyo kumva kuti brother Joseph wagula trouser kumugulira brother John ne trouser wampasira Crispin kuti akampasire John komano trouser ija Crispin kuti akampasire John sana kaifikisa waitenga ndikumayivala nze ino mumve utenga onena kuti akuti anakupasani trouser koma trouser imene yoyo mwayilandira ayi sinalandire trouser imene munapasidwa ndi akuti anampasira Crispin koma tikudabwa kuti Crispin akuivala trouser muli nuyo mungamve bwanji mphaso zikipempha mphaso imachoka mkati mwa mtima anthu amathokoza munjira zosiyana-siyana mphaso olo anthu akhoza kulemba pali ena anandipasa certificate inali mphaso ndinalandira mphaso ya certificate panali dzina langa la Comrade Ntanyiwa ndiye wina akatenge chimene chija moti chikafike kwa Ntanyiwa akachitenge certificate imeneja akaike nyumba mwake iyeyo zina lake ndi Banda ndi akatenge certificate ya Ntanyiwa akaike nyumba mwake anthu obwera nyumba azifunsa unena kuti certificate ya Ntanyiwa mukupanga nayo chani nyumba muno ndi zimene akuluakulu ena DPP apanga kutenga mphaso imene munthu wina wakufuna kwabwino akuipereka kwa anyamata ali mpopo sakuipereka kwa Comrade Ntanyiwa. Comrade Ntanyiwa wangokhala mtsogoleri wa anyamata ali mpopo takuza mphaso iyi we never know inali portrait yoti tike office yatu yali mpopo we never know, no one knows ina ndi ndamva akunena zonoti ula Comrade Ntanyiwa atasiya ife tinaye watu wabakili TV anakuza kuti ndo wa DPP ngati wabakili TV yo anaitanidwa ndikukampasa mphaso yake because anthu simukudziwa pali zinthu zina simungauzidwe ndiye ndifuna ndikuuzeni chifukwa cha anthu ena wabakili TV yo ngati wapasidwa mphaso sitikuiziwa mphaso yake koma ngati wapasidwa mphaso wabakili TV ndingati mphasoyo imabwera kuli mpopo chakwika ndicha ndiye ndikwamva anthu ena ayi wabakili ndiye kuti akapasa ucheni mphaso ali mpopo ndiye kuti naye wabakili TV afuna mphaso nangapoti ali mpopo mphaso yawo imene imaperekedwa inaperekedwa limodzi ndi wabakili TV koma wabakili TV yo walandira mphaso yake kama afuna kuyankhula chiziganiza kuti chikuchitika ndi chani ife ali mpopo
sinapemphe mphaso simapemphedwa mphaso umalandira malinga ndi ntchito yako yabwino imene yapanga mphaso umalandira ngati unali pa mpikisano ndi pamene papeseka namba 1 papeseka namba 2 papeseka namba 2 ndi timalandira mphaso ife sinapemphe mphaso olokuti mwafusana malomba akuwuzani kuti antanyiwa sanabwere ndikuzapempha koma ife aini ake tinakonzera mphaso so ngati mphasoyo anayikonza imapita kwa mtanyiwa ndi anthu anyamatawo ndiyo wopasiridwa mphasoja waitenga wakaisira nyumba mwake ndi mmatife tisadandaule tamvatu maaudio osiyana masapota a DPP ena akunyoza hayi ife tinalemba ntchito simunatilembe ntchito tinazilemba tokha komanso sionena kuti timapempha ayi lipo limene tinabwera mmagulu a DPP ndikunena kuti tithandizeni thandizo ndani amene akuchita challenge I must give him back whatever he gave me tikafuna kuyankhula tiyankhula tiziona kuti tiyankhula bwanji mukamanena zono kuti ndi wabakiri muluzi ino wabakiri muluzi mmayankhulana naye nditakuwuzani kuti wabakiri muluzi is my brother ino mumva bwanji mu mtima mukamafuna kuyankhula tazionani kuti kodi tiyankhule chani haya Mutharika si munthu olakwa Mutharika sitingalo sichala Mutharika ndi munthu wachikondi ndipo asakhala munthu wachikondi mpaka kalekale komano anthu amene amagwira nawo ntchito limodzi ndi amene amafuna azimulipisa Mutharika ndi munthu wabwinobwino asakhala wabwinobwino mpaka kale uthenga wanga upite kwa president a dziko la Malawi a vice president a dziko la Malawi ndionena kuti mukuyeneka kusamalisa ndi anthu amene mukugwira nawo ntchito chifukwa azatha kuononga mbiri yanu komanso mbiri ya chipani cha DPP ndifuna ndiyankhule kunena kuti ngati ineyo comrade Mpenyo tinali pansi ndi executive ya Limpopo FM takugwirizana kunena kuti tipitiriza kwatumikira amalawi komanso ngati pali nduna ina ya boma imene yakonzeka kuti iziba ndi mwina inali njira yonena kuti tasokoneze anyamata a Limpopo ife simtisokoneza ife tigwira ntchito titumikira imene tinagwirira ntchito mu nthawi ya MCP tigwiranso ntchito mu nthawi ino ngati panali nduna zina zinakonzeka kunena kuti panopa tikangwasokoneza anawa anyanyale apite asakhalepo ndikufuna ndikuzina kuti mwali pamasi nonse amene mwakonzekera kuti muziba zina la Peter Mutharika liipe nonse muli m'madzi ineyo ndizipanga ripoti china chilichonse kwa Peter Mutharika ndizipanga ripoti china chilichonse kwa Peter Mutharika pakuti akupanga zakuti akupanga zakuti ena unduna wanuwo mukhala nawo 3 months muimisidwa ntchito ena mukhala nawo 5 months muimisidwa ena mupanga chaka unduna umenewo believe me I swear before my father in graveyard ena unduna wanu simunjoya simupitiriza chifukwa chonoti munafika size chiyonena kuti ife ali Limpopo takhaulisa ndendofuna tuone kuti pakati pa ifeyo ndino amene chale zake amene zimuvuta ndi ndani. This is comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM sindikubwerera mvula tamvatu kunena kuti Ax Mwanga atengedwa panopa tikunyankhula pano Ax Mwanga ali mfokosi Ax Mwanga amene amakhala akutuma apolisi osiyana kupita kuti akamsake wapakiri TV kupita kuti akamsake comrade Mtanyiwa Ax Mwanga amene amalamula kunena kuti takamunyamulani boni kalindo ndipo mumtenge mukampitise kwa mkunga lero iwo ndamene atengedwa nda polisi azao tikunena pano Ax Mwanga ali mmanja mwa polisi amalawi zilo nakozani zonena kuti ndikozeni kuti nkhani ya zikwanje imaenda bwanje amalawi zikwanje zija munthu amene amagula zikwanje anali ma Rwandanizi amenewa amagwira ntchito limodzi ndi MCP ndipo anthu
anthu amenewa analipo okwana 15 amene amagwira ntchito ndi chipani chija cha MCP. Ndipo munthu amene amasunga zikwanje zimenezi ndifunanso ndipemphe apolisi maka aluhanga achisale ndi gulu lanu kunena kuti ngati ndikotheka tufuna mutisakireso amenewa atiuze kuti chifukwa chani amasunga zikwanje zimenezi zimasungidwa ndi azulu wanda amene amapikisana UMP ndi agangata amene aluza mpikisano wa UMP ndi agangata azulu MCP ndamene amasunga zikwanje moti amene wakuya house kwawo ndikumene kuli zikwanje kumasungidwa zikwanje ngati kuli kuthawisa ndikuti azithawisa amene tikuyankhula pano. So ambuzulu amene amapikisana ndi agangata ndamene anali wosunga zikwanje za MCP kuti MCP wa amagwira ntchito ndi anthu aku Rwanda 15 amene amabweresa zikwanje mziko muno. Choncho amalawi ndikuyankhula pano chipani chicho cha Malawi Congress Party sichikugona ndi chipani cha DPP. Ndikuyankhula pano MCP yapanga video yokuza Malubino kuti aponye m'magulu akuti chipani cha DPP chayambaso kuzuza Malubino. Oti audio imene video imene amalawi tikuponyera pa social media. When I say I'm Comrade Ntanyiwa, I mean it. Taipeza audio imene aipanga amaita marihenso nkumafusana kunena kuti kodi audio tikaiponya pa social media iyenda bwino video imeneyo tilinayo atenga kuti Malubino nkumakhala ngati akwasusa akwapanga chipongwe. Tontefe Rolling Pop FM tikupasani kuti muone zimene akukonza MCP cholinga afuna IPC sina la Peter Mutharika. Mukumbukira Malawi kunena kuti kunapangidwa kafukufuku ndipo report la anthu amalubino linaikidwa pa tebulo pa achakwera koma achakwera mpaka atuluka mgoma palibe china chilichonse chimene anayankhula chokhudzana ndi Malubino kuti kodi amapha Malubino ndi ndani. Ndipo Boni Kalindo ananena kuti iwo akakhala mboni ya boma kuti akachule munthu amene amapha Malubino. Tinaona akutengedwa Boni Kalindo kunali si lero aiyambasira Malubino kodi ndi chifukwa chani nkhani ya Lubino imayamba MCP ikakhala kunja kwa boma. MCP ikakhala kunja kwa boma imabwera ndi nkhani ya Malubino, ikakhala mkati mwa boma simanena nkhani ya Malubino. Kusenzoti Malubinowa amaphedwa ndi MCP kufuna kuipisa chipani cha DPP nechigawo cha kumadzulo kuno akonza video yawo yoti ati aziponya. Ine chimene chikundidabwisa ndichonena kuti akuti a DPP amazuza Malubino pamene mu office ya vice president Ajeni Ans akugwira ntchito ndi Malubino. Ikayoni atawa atamva kuti achisale wabakiri TV ali Mpopo FM komanso Prophet Bushiri akufuna akasumiri ali Mpopo FM ndi wabakiri TV amafuna kukasumira akayoni kuti akauze chifukwa chani anapangira ma warrant of arrest okwana 10 amafuna akafusi Bushiri amafuna akasume chifukwa cha imfa ya mwana wawo. Sale amafuna akasume chifukwa chonoti anawo analephera kupita ku sukulu chifukwa Kayuni anakaniza mapepa amene analofunika ndrama kuti athandize atachitira freeze ma account yawo. Ndi chigawo cha kumadzulo kuno amalawi ziwani kuti akayuni athawa mziko muno. Pamene ndikupita kumapita kwa program ndimafuna ndipemphe aluhanga kunena kuti chonde tatifuzirani za imfa ya wa polisi Mr. Pili amene amachokera ku Nchewu amene anafera mnyumba anayasidwa mu nyumba kumene kusanje kumene amagwira ntchito. Officer in charge wa Nsanje police ngani imene ikonkuza ndeti mati mutifuzire ndipo Idrisa Dinyero amene tinanena kunena kuti ali ndi shuga wochuluka wamutawisa Mawaya House moja. Lero Mawaya House mulibe shuga ndipo amene wa Idrisa Dinyero atenga
ndalama zochuluka apereka kwa akuluakulu aboma kuti apase macontract mwamseri. This is Comrade Ntanyiwa, Limpopo FM. Ndikateronso tikomukireso.